hi in ah. Gate bawlte sum ngah mahmah ci hi ven, ZRA funding, ZRA ten gate bawl lo hiam ci ei, Zogam ah gate khong a bawl hiam, a bawl lo hiam? Kuate in gate bawl a sum ngah mahmah hiam ci hong gen le te maw? Tua a dot ciang ZRA in gate bawl maw bawl lo cih pen thu khat in ah, gate bawl nuam a Zogam paite thu i gen kul ahi ve. Ok. Bang hang hiam cih leh. Dan dan a lang gen aw. Ok, bang hang hiam cih leh, Khamtung ah mawtaw lampi gina pen Zomite mun le mual bek a om e. Mawtaw lampi gina tua lo a, hua Khalkha khong a va pai ding, Thantlang a va pai ding, tua ciang hua taka Bangladesh khong ah cia mawtaw lampi na kilet peuhmah lo ei ciang a, tua ciang amau lam ah mawtaw tawh kisai gate sum tampi na om lo. Tua ciang sum omna pen Falam gam, Rihkhawdal ah sum om, Khawmawi ah sum om, Tuithang ah sum om, Tonzang ah sum om, Tedim ah sum om, Taikua ah sum om. Hih sum omna teng ah gate kithawng ding hi in ah, ahi zong a i theihsa mah bang a, CNF ten i mun i mual teng tu ciangciang luh. Ahi hang a Zomite na na sa thei lo. Tua pen na a sakhuai dan, na a sakhuai dan. I mun i mual teng ah sum om ahi ve, mawtaw sum, transportation tax, a khawn tawh kisai a kikauhna mun ding teng pen i mun i mual teng. A diak a Falam mun le mual hi le pen Falam gam le Rihkhawdal kim teng pen Falam gam hi in ah, tua ciang Falamte kauh ding, CNDF te kauh ding pen tua mun teng. Tua lo Falam CNDF te kauhna lo khempeuh, a saklam khempeuh pen Zoland le ZRA kauh khop ding hi in ah, amau kihosiam le kihosiam dandan ding hi in ah, tu na nih vua kipawl lo hiau ai cia, tu na amau a kipawl lo ciang a CNF te nong kauh to. Tua bel a nat dan, a huathuai dan. Tua ciangin dawng nuam ing. Tua lo ZRA in bang hang kauh lo. ZRA in pen lawlawse gate kauhte, sum ngen thapaite hawlkhia man lah mahmah. Kihawlkhia khin siang man nai lo cih khat hi lo dia maw? Tidim yuh tein taihpuai. Naih mahmah ta dan hi na maw? Falam lak kitein khin ci pak o. Myuh tein khin sate a khuamite a lungdam a tamzaw dinga na um a, ai kei le a dah a kap a tamzaw dinga na um a, tua zong question kidongsak kei maw, pa, Messenger pan maw? Tua ong dotsak leteh, ong dawngsak leteh. Pasian thupha tawh Falamte gente vat leng Falamte pen amau Laizo taktakte maw? Amau na kitam gawp lo e. Falamte a kitap dan uh pen Falam sungah Zangiat cih khawng le Hualngo cih khawngte bek amau na taikhia uh inah. Tua lo teng amau Falam taktak teng pen na ki-uitui na ki-innkuan ai ciang buang. Falam a deuh hangah Falam kihal gawp lo e. Ei a pen Zo Tedim pen ei Zogam lakai khuapite lakah khat hi na. Tedim pen do zong do nai lo pi a, Khalkha lamah uliante i mite, uliante inn tata teng kitenga kihal se. Tua hi ciangah Zomite pen themcik Falam sang kitawta zaw maw? Falam sang nam itna lungtang kinei lo. Tua hi ciangah Zo, tua ciang Falam hun lai le Tedim hong kibat loh nading bang om hiam cih leh, Falam hun lai-ah pen SAC inah bing kap gawp lo e. Tun ei a pen Saizang a khat kituak khin inah, Tedim pen a nunung pian hong suakta cia, Khalkha le Tedim pen a nunung hong khita ding a cia, SAC in pen hong bing kap ding. Kawlpi ah Daka sa om. Cikong ah MOC, Military Operation Command om. Hihte gel lian pen a nauhtai thanah i a lian pente ve, nauhtai Monywa nuai ah a lian pente hi na. Tedim ciangciang bel amau huih lak ah gamla het lo cia hong lawn pangpang den kei ding, tua bel i mipin kithuak mahmah ding. Tua ciang manlang takah lakpak zawh kei vua le kitel dang om ding inah, Nuyu Tawlanji pen khin nauh ciah ding tua hun ciang maw? Bang ciah kitel nang man khin le Nuyu Tawlanji khen nauh ciah ding. A piahtana bang om hiam cih leh Kawlgam ah hih pen miuteng taihpuai pen CB na miuteng kei in tua pen lungdam huai, congratulation. Lungdampih hang. Ahi hang 1027 operation i cih pen Laukai pan hong kipan. Tua ten miuteng sa teng pen miuteng hi lo na, miupian ansin, miupian peisa cin. Tua pen a kibawl kei in bang ding a kibawl hiam cih leh, Kawlgam naingan yi a key player pen Russia le Sen bek hi ziau. Tua ciang democracy gamte key player hi lo. Democracy gam European bel tang thei lo. US a tat kei le European tang thei lo limlim. Tua ciang US tang kilkel lo ciang European te khawng tuk tha sasa in a, bang a tanat doi, bang a, lennet muyua ke, muyua ta ke lo phia cha ling me a ci ci te khawng pen huih laka pau mang suak tai. Bang hang ci le Kawlgam a key player pen US in a tat kei le nitumna lamten tang thei lo. UK te khawng khat zong a tang ngam lo. Tua ciang Russia le Sen a tang ai ciang Russia te na Laukai teng ding a a sawl pen Laukai kia teng lo na Muko ci khawng, hua a bang ahi, Lashu khawng a teng kei ciang a Pengdoran, Pengdoran zong kici na, a min dang zong a min, ken bel Pengdoran ciamteh zaw ka ciang Pengdoran ci ni. Kukan te boss pa bang pen house arrest a kipia ta ngial e. Tua ciang a Lashu pia kik mah nung na tabeh veve, tabeh a chinchin maw, Kukan pen Sente tabeh, SAC pen Sente tabeh, tabeh a chinchin pen na mun uh pia kik mah nung a cih ciang a Pengdoran kisuak ta pan. Tua tel thei leng tua le tu laitak pen miuh teng hun zaw hiam cih zong ngaihsut huai. A hiang teng kei un a ci khang amau teng nopna ban na teng uh hen. Ahi zong Zomite thuak nading zong et kul veve. Pi Dawta zan khin. Khalkhate khua zan lo. Khalkhate khua zan ding le tua hi nen. Khalkhate khua pen Buta kim pana Satawm kikal pen Sa Ok a cite mun le mual e ve, Khalkhate mun le mual e ve. Tua khawng zan lo. A hiang a hi takah Khalkha lo Falam le Zomite kitenna phei teng kizan in a, Hualngo lamte, Lusei lamte tennate zan lo se e ve. Tuate khawng Zomite in ngaihsun thei nai lo. Tedim themcik a kap bekbek uh zong pen Khalkha a makaite dih kena Sia Thangpite, Pu Thang Singte innte deuh a malak kihal sese e ve. Cih khawng tua bangte ngaihsun leng bel ei lamte bel kipil nai het lo cih pen tua bel gen nuam ing ei. In, ong sau gen kha zen ka hiam. Zang nop ei, mi bang kah to zanzan ei. Tua le hih Tidim kihal ding pen Tidim khua sunga Zomite in a lungkim zaw a na um a, a lungkim lo zaw a na um a, kideih zaw maw, mipite ei bel Kawlgam a om lo ei cia maw. Ei bel hih tengah kei bang bel a Zomi a support bek hi na tua. Tidim a zong bel ei i mel thei tanau zong om lo ei cia, kuamah tawh zong kithuza peuhmah khang maw. Tua online a bel huih lakah a pawlkhat in kideih kei, mipite ut kei, pawlkhat a hua lamten la ut mah cih dan ei cia. Nang koi dan a hua lam tawh information na lakna khawng, na theih khakna khawng om hia? Sakol lam tawh miuhma ah pen mihau tam in maw. Hih mihau ten pen a inn a lote bel a kat gawp ding phal dek lo. Tua ciang a Sakol lam le miuhma kim ah mihau le mipil tam in a, tua ten pen Zomi pen ahi ding za panpih zo kei zong a tamzaw in panpih maw. Tua lo leilum kim kuamkuam ah pen a bang ahi Zoland ah ahi zong PDI zong om seuhseuh in maw. Tua ciang Tedim pen a miuhma kim khawng a kang ding a deih pawl om mawk ahi ve. In tua bel telsiam leng tua hi leh Tedim hal ding a deih pawl om in a hal ding a phal het lo bel Sakol lam le miuhma lam a te bel phal dek lo, tua lam a bel mihau tamzaw. Tua danin en thei leng bel tua le bel themcik tua khuanawl lam khawng a teng pian teng bel i khuapi pen a kat hang. Singapore a putek pa bangin a genna ahi le bel pakhat an cite pammaih hi ci, ci kei ve. Bangmah pammaih kei ci ahi ve. Ahi a taktak a bel khua kihal mana bangmah metna om lo. Tawlanzi ah daupai i cih pen hal lo sa zo theite daupai zaw lai maw. In tua pen khua kihal mana bangmah metna om lo cih tua bel gen nuam in, tua ciang Tedim pen a kihal tektek kul sa khol keng. In khang tampi tamveipi Tedim pen kihal in a kinusia zel in a, tu khang a zong kihal a nusiat ding a zong thu khat in cin a hiang. Dakasa, Kali Dakasa pan bel bom gol bel ong kilawn to ding amau i ni chau kuaina. In tua sung pan zong bel a lot thei ciang om in cin tua ciang amau zong chemical bomb khawng zat haihai lo ding thupi, mipi zan kithuak maw chemical bomb kicin a, Syria khawng a chemical bomb kizang in a mipite kithuak e. Tua bang a zat khak lo ding thupi e, bang ci SAC in pen bomb khel nono nei maw, nawngkai peuhmah. Zomi sungah thautawi teng hun khat ca kipawl lo phamawh hamtang hi. Tua pen bang hun ciang ahi zo diam? I gam i lei mi khut sung a tun khit ciang ahi diam? Tulaitak pen Zomi sungah thautawi tampi om hanga CDM ci om ina, CDM Tonzang, CDM Sizin ci khawng, PDF ci khawng om ina, tuate pen CC nuai a om in. Tua lo CC nuai a om lo pen ZRA le Zoland hi na. A hat lianin pen Zala le Zoland pen siang gen leng hihte gel hat. Tua lo Zoland pen bangzah hat cih bel thei keng inah, training kah mawkmawk bel tam in. Tua cianga Falam ah zong honpitak khat inah a nunna pia in a liam tampitak om in. Hih gel pen tun ken kuamah gup hi lo kai maw, gup peng paih peng nei lo maw, hong siang gen ning. Hih gel a hat zawzaw nuai-ah leadership hong om ding. Zo, tua hanga Zoland ten ZRA hong taih thapai pen Zoland te a hat le a sawt cianga Zoland te pangbelh kul ding. Tua pen pawltena kong gen maw. Kuamah gup tuam paih tuam om lo. Zoland teng hat mahmah le a sawtsawt cianga Eastern cia i gupgup hanga Zoland te pangbel a Zomite move i kidian kul ding. Tua dan lian mah. Eastern i hat takpi le Zoland sungah zong a mimal a mimal a maw, Eastern sungah pangbel ang lut ding. Tua gel pen, tua pen Mangkam a plain truth kici maw. Sugar coated hi lo. A khum tuamtuam teng khempeuh kilakhia a kha lian kong gen hi ei maw. Tua ciah Eastern te zong, leadership te zong nong ngaihsut ding uh. A marathon ci khong kideih nawn lo maw. A tai cih zong kideih lo. A yang tua pen retreat ci pen phamawh lo. Retreat pen a ngeina. Gal a kisim cianga pen offensive a kineih leh a haksata sih ding khong a tam leh tua pen retreat. Ki retreat in cia kikuan kik, tua pen a ngeina. Aia gal hi taka lawmten i taten i nautangten gal sim ina Lamka khong a zato kahkah i om pahpah leh tua pen tua tawh Zoland ten zahtak lo ding. Zoland le ZRA pen kikap lo ding, tua pen teicia mahmah. A hiang kua in power lak zozo, a hat zozo huzah nuai hong om ding cih tua Go Mung i dotna pen tua pen manin te ci kengin a hiang kei muh dan tua pen sugar coated het lo. A pleng taka kong gen ziau hi. Tua dan mana a Zoland sunga zong tampi tak gen a cin sian sum bang Pu Moses Tuang tawh bang amau kihoho ci o. Tua pen CNF ina Zoland makaih cih a ngaihsut ciang na sa lua a khut kitan ta phial mah le Saizang a kibu kei. Galtai lo dinga a ina va ciah zia ta mu ta ciah sanggam nu khiang giak a zan ma kisim lum. Tua banga Zomi pang dingte pen hong kidodo hina. Tua pen a hangsan taka i panna Eastern te hangsan taka Zomi movement i hat level i lawmten i nauten hong bel ding tua bel teicia pah. I han kei a, galmai tai nuam i kidiam level tua bel ekteh lianga tai mang ci zel ding uh tua khat tua pen. Pasal sik ciang tawi hun ding om ding. Tua khit cianga, bangci dia lankai a khai a kul le galankang khong a khai kul le kul hun om ding. A yang sik ciang i tawi ngam ding kisam cih pen tua pen siang gen i ngei tua bel Eastern ai zong Zoland ai zong tua pen pilna lak ding kisam sai hanciam ding kisam maw. Tua hi le maw, amau Zoland lamte ai zong, CNF lamte ai zong hong kopina uh pen ei pen SAC tawh kipawl hi, hi den kei ve maw. Tua hi le tua CNF te tawh kidonate ah, ei ZRA lamah SAC te a panpihna bom khat ai zong, thau khat ai zong, sikku galkap khat le nih ai zong a pai a om ngei hiam? Hih munah SAC tawh kipawl i cih leh ZRA le CNF pen a nih a SAC tawh kipawl. Kipawl lo i cih leh a nih a kipawl lo. Kipawl cihna pan gen ding hi lehang inah, tu laitak SAC makaihna nuai-ah Zomite inah Chief Minister kisem, Dr. Vung Suan Thang. Tua hi inah SAC tawh na a bangci neutrality kideih. Tua hi ciah tua ong mawh bat a amau pen SAC tawh kipawl ci. Tua leh SAC tawh kipawl ci ding hi leh khalkhatte Min Aung Hlaing a ciampi a yashite bang, tua pen khalkhatte mah e. Ci ciangah ei a pen Chief Minister, SAC khut oi a Chief Minister kisem ahi ve. Amau a pen Kawlgam bup makaite a ciampi a yashi hi zen ahi ve. Ina tua tawh kisai lamsang a bel ZRA le CNF pen SAC tawh kipawl dan a level pen ZRA a kipawl i cih nop leh themcik niam zaw ina, amau a pen a kipawl dan uh pen Chiang Mai khawng a va kimu ahi ve, Sen Min lel. Ei a pen bang ahi, nung lamah Zoland ten hong khakhiat uh bang ahi. Eastern Command te, minthangte khawng a bang. A tua Daka Samu te khawng zong ho thei lo ci zian hi ven. Tua ci Daka Samu zong ho thei lo. A tat bang ahi tatmu te khawng ho thei lo ci pen SS lo kipawl ci. Gen tak lo baby. CNF tawh pen amau pen Chiang Mai a kibuai ci amau pen level sang. SS tawh kiho thei lo zuzen khat pen kipawl cih ding pen level neu lua. Tua cianga cinopna a kawk bangin gen ding ci leng ZRA sang CNF te kawk bang zaw tham lai. Uiek bang tuaktuak danin gen ding ci leng ZRA pen uiek a taw khong a khe khong a bang ahi ve. CNF te pen a pumpi bup a uiek dim. SSC uiek maw. Tua lo SSC uiek a bang lo zaw deuh pen CB te, Zoland cih khawng, Mindat, Matu, Mara, tua tuamtuam le CNDF cihte pen SSC bang lo zaw deuh teng hin. A yang tua zong amau pen hih nui u tawlan cih pan a piang pan a cian amau pen ek bang nai lo. Tua hi lel, tua ciangah cinopna tua pen tua tungtawna gen ding hi le hangin a SSC tawh kipawl taktak a theih nop uh le bel. Genten Danu ten amau di, amau le amau a zong nei ai ve. SSC 2008 constitution nuai a amau le amau kiukna zong nei. Tuate pen neutral, amau kuamah tawh kido lo. SSC zong panpih lo, a tawlan dite zong panpih lo. Tua ciang Wa te zong amau pen zong kia hi lo, amau pen division ngiat. Sakai Tai, Sakai division cih dana Wa special division om ai ve. Wa ten mi teng nga teng guk bang a gam sungah nei. Tuate zong Kukan te zong va huh tuan lo. Kukan te na zawh ciang a lan uh va phut phei ziau. A lai zon phut, mun uh va phut. Tua ciang zong Kukan te zong va huh lo. SSC te a huh ding sa va huh tuan lo. Tuate neutral ai ve. Zomite i level niam hi kei leh Danu te, Naga te, Wa te dan a neutral a kiom nuam in, a yang ei level pen CNF te sang niam zaw hi ci khat tua pen naingan hi tama ten theih ding kilawm. Tua lo nautang ten, naupang nupi naupang ten a theih loh le phamawh lo, poi lo. A yang thuthei ten tua pen i level pen tua ciang hi. SSC tawh kipawl lamsang a level CNF pen pha nai khang. A yang kipawl cih ding ahih leh Dakasa bek tawh kiho thei leng tua pen kipawl hi dingin, Dakasa na ngen tawh kipawl thei lo commander khat bel SSC tawh kipawl cih minsiat tak kei lua. Tua video thang khat ci pang ni maw, numei nih kiho in a, a zenzen a tun bang Kawlgam bang Tedim myo teng taipuai bang amau zo zenzen leh ei teng pen a ciah kha lo ding list lakah amau pen Lawaka mu sem dingin a, no teng pen na Facebook uh na laih kei uh leh ciah kha lo ding a cih dan a gennate tungah koi ciah na mu a, ei pen ciah khuan om lo ding maw, ahih kei leh amau tua dan a Lawaka pi pen amau tengin len zo ding maw, tua dan sen a tung thei ding maw cih khat themkhat nong explain thei diam? Amau i Lawaka sep nading pen online. A yang tua Kawlgam Lawaka bel Kawlgam ah Zomite mun ah Zomite in sem ding. Zoland zong Zomi, ZRA zong Zomi. Zoland in a offensive lut a ciah amau pen offensive va pai. ZRA in a defensive mood tawh kiom a ciah tua man a SSC zong kido lo, CNF zong tu ciang kido lo. I mun le mual kisuh man a CNF a kido pan phi ngai ve. Ahi hanga hun khat ciang amau in Tedim hong zo leh tua hun ciang Tedim a zawh takpi leh Tedim pen luah ding bangmah om lo phot ding. Bang hang hiam cih leh Falam zawh nadinga luang 150 bang si. Luang 50 bangin a khut a khe zang lo. Falam zawh nadinga. Tua cianga Falam khua bel a sia bom i khak tampi tak om in a inn kihal gawp lo lo. A yang bom i khak siatna tampi tak om. Tua pen Falam. A yang Falam pen Kalay pana gamla simin a bom te un ban lo. Tedim leuleu cianga Kalay Dakasa pan hong kiban ding ai cianga amau hong kipat lianlian le Kalay pan hong leng ni tua khit cianga i theih ding khatah Russia te pen a galvan uh amau Ukraine tawh kido kawmkawm mah galvan thoh hat lo mahmah inah Min Aung Hlaing bangin Russia pana galvan pen lei bebe. Sukhoi 30 nung a guk a puakte bang tun genen ko Kyauktaw kici Yakhaite ding a khuapi nihna piana ka simsak hinah a khuapi nihna i tektek kilong phamawh keinah Kyauktaw tua taka Dakasa mai ve. Dita kuat kei hi. Bumu chokte tutna hinah a lak lai vua haksa lo. A lak huna mipi si sang tua a lak khit cianga bom a kap kika mipi si tam zaw tham. Tua in tel thei leng tua i le cinopna amau a dote a sih pen bel sih ding mah hi. A hiang mipi sih pen na mahmah ding. Falam a kiat pen kha nga kai in ah, tun tua le tun ei tu le tak May kha, May kha in gentehna amau kiging kei den July kha in do le kum langa zo kei le kitelna man dingin, kitelna man le tua hi le tua Nui-U tawlanyi cih pen obsolete hong suak ding. Obsolete cih cianga bang hiam cih leh a bei hong suak ding. Tua ciang a bei cih cianga ei mun tenga pen om lunglung dingin a hianga a damdam damdam a singnuai mi suak ta, tuate tawlanyi te pen singnuai mi kisuak ding. Tua cianga bang hanga singnuai mi kisuak thei hiam cih leh nung deuh mahmah Asian makai pen tu laitak amau a leh cia Asian makai pen Malaysia hi na. Malaysia tena NUG kimuh sang sika Min Aung Hlaing mah Thai ah a pai khin bek India tawh Thai tawh kimuh khit cianga Malaysia Asian makai pan zong kei zong kimu nuam ing va cia va kimu ngiat. A hang hi na Asia pen India cih khong le Seni huzap tam lua. Tua ciah Kawlgam pen India Seni huzap, Thai Seni huzap tam lua lele ciah tua pen amau tua Yong Song election pen hong bawlpih ding uh. Asian in support ding, tua khit cianga Sen in support ding. Tua Yong Song election hong bawl khin le tua le NUG i cihcihte Doctor Sasa in ah muyua ta ke do letnet phia chah leng me Yangon kong teng paihpih in a cihcihte huih laka gen mah hong suak ding tua hun ciang taktak hong hi lo ding. Tua ciah Tedim zong pen a baih no a bel teng dek suai lo ding uh. Cih bel tua bel siangtakin gen thei ing. Ahi zong teng zo kente ci hi keng maw, teng baih no taka teng lo ding. Amau teng ma mipite tampi tak inn sungah kisi tawh bang tawh tun nung deuh a Saizang a sihna bang hileh khatsiat huai mahmah maw.